Horas madita saluhna. Hurian nahina holongan ni Tuhatta, tapuji ma debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus dohok todi porbadia. Naung palwasok kita mamolus tahun 2020 sada naung salpui, jala naung mangalehon tahun 2022 on tuhita. Sialani i pasaton nami ma tuhita saluhutna. Selamat tahun baru madihita saluhutna. Debatado bonana doho ujungna, dang hapalang asini rohana jala denggan basana sudena. Ibana do namar mudu-mudu hok kita, laos ibana do namangaramoti hita mamolus ragam niak kaparukilon ala di pandemi COVID-10 na toktong adong dope sahat di tikion. Jala tahirim do tahun 2022 on, gabe haroroan ni go pasu-pasu dihita saluhuna. Atong marolopolop jala marlas ni roha mahita marsoba tu debata, tahobasi marohatta marsaor tumangihon hatana, atong tapauduk marohatta, tapaloas ma debata mian di bagasan parsaorata di bagasan tikion, atong maredde mahita naung salpu taun naburuki. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia natu mo palangi dohot tanoon. Amin. Audo alfa, audo omega, bonana dohot ujungna ninna Tuhani, na adong dohot naung adong hian dohot naro, pargugo na sumurung. Haleluya.
Ali Tuhan di bata sian asini roham do ubain saat hami tu tahun na ibaruon. Hodo na mga ramoti hami di bagasat tahun na salpui. Saya si maroham. Saya unak tulak hami nuaing. Saya dongani mahami di bagasat tahun na ibaruon. Pasu-pasu hami ro di akka ulaw na dinggan. Nahula hami marhite-hite guarmo. Alay na gumudang. Pasu-pasuhon mahatam na badia itu rohanami. Asa gabi na ibaru rohanami. Asa tapar masuk ho hami tu banu agijang dihasusuda ni bohal nami. Amin. Tapuji tu hatas sabukwede nomor 774 ayat 2 sa dot ayat 3. Tangihon hamuma hatani di bata patik dihita sedarion ima natar surat di pesalmen bidu 30 sada ayat 24 songonon ma didok disi sai haholongi ma Jehovah sudi hamu akan aniasianna dijaga Jehovah do akan porseya alai mardapot-dapot do di balosot tu akka sibahin hajukaton ima sahatna atong rak magidugugo mahita tuadupan ni dibata ali Tuhan dibata sai pargugoy mahami mangulahon mahabar tupati mi amin. Tapuji tuhata bukwede nomor 64 ayat 2 taba ayat 4. Marning osal ni
Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan di bata nabadia jara nabonar. Para si roha partaluk ni roha jara dabasar doho. Sai marpangblahi maroham midahami. Di bahini sai sama sudi dosa nami. Di bahini pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Musat pe akadolok jala humuttal akarubian. Alai ang koparasi ni rohakku na sotupa musat siyan ho. Jala padan ni hadamiokku na sotupa humordit. Ninna Jahoba siyasiho. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Tapuji tu hatta. Mari dihita sa buku di nomor 63 ayat 2. Tabigima hatani di bata turpu epistel di bekas sadarion iman atar surat di parjamita tulu ayat sada saat rodia 10 toru marsika soring mahita majahasa martikibedo luhutna na ditoppa martitibedo huhutna sasakap-sakap di hasia nganon. Nama bugangi dohot na pamalupon, nama ngaluhai dohot na paulihon. Nama bolok ko batu dohot na papungo batu, nama siuman dohot na madaw siyan nama siumahan. Nama ngaribahi dohot na mga rejumi, majarumi, na mauhom buti dohot na marhatay. Tungaha maparsaulian na hot tinggal di pangula marhites yan ulaon sa diri. Alay ang ko ibana dinggado sa luhu nai di bahid di tiki halihitan na. Ito pahot dohuhut roha hanguluan sa liling na tibagasan roha nasida. Holan na sodapot jolmai sulikitan na jadi-jadian na jadi-jadian ni di batasian mula-mula sahat ro di ujung. Di bahini nunga tumut dada dan adong na duminggan di nasida dan nalas roha dohot nama bayan na dengan sariling minuruna. Akup ni tahe manangi se jolma na mga dohot na minum
dohot marnina dadinggan marhite sian ulon na silehon-lehon ni dibatado nangi ima sahatna martua akan natemangihon hatan ni dibata jala naupiapsa. Amin. Terpuji Tuhata siap buku di nomor 640 sia sada dohot ayat 2. Tidakon mahaporsiautai songon nahi natibyon rap mahita madok mahaporsia dibata Jehovah ido ama pargugu naso hatubusan nati mo palang dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah nasa sadai iman itu buon si Maria nagabi-gabi siatur di perbadia adoran sohubua Ido Tuhata natumaon na bernit di pangahuman ni Silatus na mati terpajal lo ibana diha pinarsila na tuat te bonutoro dung ditano na mulak manguru dia patuluhon na manaing tu surgo lahudul tu siam ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatudusani disimay mana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi harat na manguru dohot na mati au porsea di todi parbadia jaradok sada huria na badia huria hatapan la Kristen akan na badia dohot dihaisain dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging nihalat nang mati dohot dihanguluan na sura-sura. Amin. Sunggul-sunggul dihita di bagasat tikyon marsugot minggu tanggal 2 Januari rak marminggu hita di huriat tahun pukul 8 manugot na dohot pukul 10 asa taingot be mamang asa Roma hita lao martangiang tutuhata tau turuti macarata madokon hatama selamat tahun baru mewakili ruas ni huriata. Horas marihita sudena. Parjolo selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Nau parsangapi kami amang inang padita nami suang songoni amang inang parhalado suang songoni nangaka panitia nangaka seksi-seksi di huria namanya huria tahun nang pe dihamu nau parsangapi kami di hala amang inang nang songoni yakka yanak kota. Moliate matutu tadok parjolo tutuhan pardenggan basai toktong do hita diramoti di sepanjang tahun 2021 mulai sen nama mulai nama dalani nang napasidukon hari namudari hita tanggal 31 Desember sudena tutu basa-basa ni Tuhan itu hita alani saat mahita tutu hita saunari
tutu ari parjolo di tahun 2022. Pangiduat ta totok tutuhani asa totok kita diramoti ina mamulai madalani nang tong na mengakhiri tahun 2022. Toktong mahita tutu masohot tutu hatta ala tuhatta lo pangalualuatta dingolutta siganupari na mangaramoti hita na mangaleho nakabasa-basa na tuhita marhita kahai pason suak songoni nakka pajang ni umur dihita sa luhutna alani tutu tamado pujotta tuhatta dingolutta siganupari. Jadi songoni mahata sian hami ruas mewakili amang inang ba tatutup ma martangiang mahita Tuhan Jehovah debata nami tung matjalas dorohanami oleh Tuhan di sudena basa-basa mi oleh Tuhan na di calo kami di parngulun nami siganupari Tuhan di tahun 2021 Tuhan nungarli hokko di kami sada basa-basa ima hasehaton na paling perluhian di ngulun nami ina menghadapi kami diakka hamaolon sok songoni diakka tantangan-tantangan di kesehatan Tuhan nak tantangan di perekonomian Tuhan mangido totok kami Tuhan di tahun 2022 Tuhan asa homa toktong nama dongani kami di sudina panggulmiton di ngulu nami Tuhan asiroham Tuhan uju di roak kahamaoloni Tuhan Tuhan kahasusaan homa toktong nama dongani kami nama ngalihok kami abisukun dabis tarat Tuhan asa totok kay marbisuk margogo kami ale Tuhan dina mangadopiak kahamaolon asa unang mago kami ale Tuhan asa totok kay makirim dia ka basa-basa mi Tuhan suang songoni ale Tuhan ujuruak ka pasu-pasu mi Tuhan saya dongani kami ale Tuhan medok mau liate tuho Tuhan ala hodo na mangalehoni sudi ale Tuhan asa unang alani Tuhan gebedang di boto kami Tuhan medok mau liate alai boton nama Tuhan lahu berbagi tuakka na humaliang nami asa gabetong kami dalam di pasu-pasu tuakka na humaliang nami tu keluarga nami nang tuakka na toras nami ale Tuhan asimaroham Tuhan dongani mahami toktong dingulo nami siganupari di tahun 2022 ale Tuhan asimaroham Tuhan jalo matang yang elilat nami on marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus martang yang kami tuho amen. Tahurutima madokon hata selamat tahun baru mengawakili sian parhalaro ni Huriata. Horas madhita saluna. Kami mewakili sian saluhut parhalado ni Huriata parjolo hupasat hai matuhita saluhna ru hakabipe Cikarang Kota selamat tahun baru ma tuhita saluhna dihamu amanami inanami nang hakaanggi pinaribot suang soni nang diak kaya nakon nami Toto parjolo ikod dohonot tado gudang mauliate tu debata ala di leo dobe sah tutikio dihita hosa hangoluan jala tok-tok kita di leho di bagasa kahipaso Toto 2021 naung tabolusi gudang ragam naung taado pidisi lumobi ma sah tutikion na sorasal pudope pandemi covid siat tonga-tonga ni portibion alani i dihamu amanami inanami nang dihita saluhna tangyang do nabui tagogo tu debata anggia tunggui salpui saluhna suang songoni nang dihita pe dinamar huria mangido tok-tok kita tu debata lam ditabaina dihita akka pasu-pasuna ruas ni huriana lumobi tahun 2022 tutu hita saluna ruas ni Huriata hakabipe Cikarang Kotaon mulai senamenek sa tunamagodang di pasu-pasu debata mahita madalani aka ari-ari ni ngolutta nang tua katikina neng roon suang soni nang di tonga-tonga ni Huriata pe di lehot debata ma di hita saluna ruas ni Huria hasadaw ni roha
anggiat marhiti hasa daun ni rohai, boy hita marlas ni roha, boy hita paringgat-denggaton huriat taum lam tumajuna nang tua katikki nang ro. Pos dorohanami, sian hami parhalado na mewakili hami di sotu hita salu na ruas ni huria, na toktongdo di ramoti di bata hita, toktong lehono ni di bata hita akka pasu-pasunai na marragami di tonga-tonga ni ngolutta marsada-sada. Di salani di hamu amanami inanami tu hita salu na ruas ni huria, sai di ramoti di bata mahita. Mulai sadariot tahun nebaruon, dinalaho madalani hita tahun 2022, tahun na binasa-basahon ni debata di hita ganup. Saya dilehod debata lumubi hahipasod di hita. Dilehod debata di hita gogo dinamangula nasa ulaw tabi. Marpos ni roha hita tu debata asa dilehos saluhutna akaragam ni pasu-pasuna na tapangido itu debata alay tok-tok kita di bagasan hasirepon ni roha. Pos rohata, pos rohanami sian hami parhalado ni huriatta, lam turinggas na nang hita diak kaulaw ni huria nang tua akatiki na nang roon. Alani di pasu-pasu debata mahita saluhut na ruas ni huria, HKBP Cikarang Kotaon, mamulus tahun 2022 di bagasan hahipason, jala di bagasan las ni roha. Ima nabuhu pasat hami tuhita salu na ruas ni huria tuhat tama na mangaramoti hita saluhuna. Horas. Tapuji ma tuhatta maridi mahita sebukwe di nomor 67 las disomma tapasahat pilihatta na dibinggat tuhara jami di bata.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas. Selamat tahun baru. Moliate ma tapasaha di Tuhatta di bagasan tikion sude portibion marlasni roha ala bongot tita di tahun nabaru 2022. Tarsalpu hok kita ma tahun naburuki tahun 2020 sada. Laos hami songon uluan ni huriata mewakili sian saluhut parhalado doho keluarga pasahaton tusude ruas ni huriata sian dakdana remaja naposobulung dohot tu ruas nama godang. Selamat tahun baru ma dihamu saluhutna. Jadi molo diganup tanggal sada Januari di sude huria HKBP sada ma jamita di patol has disi. Ima nasian na ni suraton ni opui eporus HKBP. Alani tapauti hukma alai jolorap mahita majaha turpuk jamita imasian pangukapon bidu 20 sada ayat sada sahatu ayat onom a. Mulai hamima sian ayat sada. Dungi huidama banua gijang naib baru, dohot tano naib baru. Ainunga salpu banua gijang naparjolo, dohot tano naparjoloi, lautipe dang adong be. Jadi hubegema suarana gogo sian habang say madok. Odo joro ni debata di tonga-tonga niya kajolma. Namaringanan maibana di tonga-tonga nasida. Jala nasida mabangsona. Jala debata sadiri saor tu nasida. Dungi didok nahudul di habang saima. Idama saluhut na dohu pai baru. Jadi didok ma suraton mai. Ai haposa do akahataon jala sitong. Laos didok ma tuau nunga saut. Au do parjolo jala parpudi. Bonana jala ujungna. Sahat disima hatani tu hatta ala sahat di ayat onom a. Tapayuti hukma amang inang sian almanak ni HKBP-on hujahok kami jamita sian eporusta eporus HKBP. Hamu aka amang dohok dainang naposobulung remaja dohok dakda nak petahe. Ganup ruas ni huria Kristen Batak Protestan nahina holongan selamat tau baru ma pinasahat tuhamu ganup di inganan munabe. Parjolo situtu sahat mata benami di hamu di bagasan holong ni rohani tuhatta. Sadarion rap mahita pasahaton puji-pujian hamoleateon dohok panobaun tutuhatta sitolu sadai di bagasan ate-ate pikiran pakilalaan nang todit tabe. Siala sairap do ibana dohot tita di pardalanan ningolu nang ulaut ta marsada-sada, marsa saripe, marsa sahuria, dohot marsa bangso Indonesia di tahun 2020 sada naung salpui. Di palumehon ibana do pasu-pasuna na marragami tuhita. Ati peta adopi na maol situtu di pardalanan ningolutta di bagasan sa taon na salpui. Tapuji ma debatasi tolu sadai ay sairap do ibana dohot tita di namangadopi
panonggopion ni COVID-10 siai dingolutta manang dingolu ni si Solhotta doho dongata sahuria nang sabangso. Di ujung bulan Juli pola domar 15.000 halak ruas ni huriatas di sadok HKBP na sinonggopan ni COVID-10 sia. Adong ma 450 halak na aguan hosa manang modding. Jala bahat situtu na aguat dalan ningolu ati pesongoni borak na pangotak ni pandemi dia do piak kadongan alai porsea do hita namiat dotong tuhat tai rap dohot tita patupa pangapulion dohok pangurupion tuak kadongat tai nang tu na humaliang tape akka na mangadopi si tahonon nasarupa didongani ibana do hita patupa akka ulaot tanamar ragami asaboy hita dapotan si panganon si inumon jala makobasi dongat tajolma tarlumobi makobasi akka dongat tanamanaon sahit hinorhon ni COVID-10 siai dohot hinorhon ni sahit na asing petahe pola adong naikon marujung ngolu tumibu sian na tinagam disido ibana rap dohot tita madungdung sita-sita namarragami nang dipartikian COVID-10 sia tahalas sodo namar si beta-betaan dohok marsiurupat dohita ruas ni HKBP dohot pamaretta di namarragam tirket patupa akasi patupauta laho mangalo harara ni COVID-10 siai isarana nasatia mahita namar tolute testing tracing dohot treatment manang 5M marmasker mamuri tangan ias menjaga jarak laho marhobas di huria nang di masyarakat ati pe bahak do na mangat natapa tupai marhite dalan digital denggad do mardalan nang akarapot dia kapat ditata di Sude distrik di bulan Juni tu September saat tu rapok pad ditahatopan di hari 25 samura mata poron hata ni debata pinaukapna tu si Johannes Sido tong nagabe hatana tu hita ruas huria HKBP di bonani tahun 2022 on. Sada tahun nasotabo todope dia pinaadarna sian bona sahak tu ujung. Na pinatolhasna marhite pangukapon tu si Johannes mandapoton ujung niabat na parjolo na tongon mangadopi tantangan na macay balga. Naso taradopisa sian dirina manang sian luat na asing. Ido ditangihon jakonon au honota ditikion dinamangulu do pehita di rapdohot COVID-10 siai rapdohot pakorhonna na jorbuti di ngolutta siganupari dia ma parsia jarata si boto otta si peopotta dohot akka si ihutonon ni Jesus nasatia sian nan yukap ni debatai tu si Johannes dohok tu halak Kristen di Efesus jonokon ni ujung abad parjolo dohot tu hita nuaing di tahun 2022 on ima namangi huton ayat onom a didok debata Jahoba dona parjolo jala na parpudi bonana jala ujungna siani dienet ma tema ni jamitat tahun debatado bonana doho ujungna nunga boy tadodo hinabagas ni hata ni debata taringok tu diri nasad diri jaladia na nidok ni hata ni debata na hudul di habang sanai di jolo ni si Johannes jalan waing tu hita na porsea di ibana di partikiat tanuaingon ibana do debata nuaing na naing ro doho ditiki naung mamuka tiki nasalpu asaunang mabiar hita ala parbinoto do ibana di sude namasa najolo namasa nuaing doho namasa ditiki naneng ro hok do ibana disi ala debata nasongon ido ibana tarbahen ibana do patupa ulaon paluahon ditiki nuaing ditiki naneng ro jala mamuka sian tiki nasalpu
ala debata natuk paluahon di tolus sapartikiani sasadasa, jala naboy patupahon haluaon natului di sada partikian waing, gabe pos marohatta di haluaon na pinatupa natuhita, nang dibagasan ngolutta di taonon. Ido na dipatol hasian bona ni panguk kaponon saha di ujungna. Naparjolo, naung patupa haluaon kosmologis, manopa paadokon parohon banua gijang, langit dohot tano dohot laut naib baru. Magotihon na parjolo manang naung salpui. Debata na marhagogoon situtudo ibana. Dangadong na asing boy patupa nasa na pinatupanay. Holan debata Jahoba do na boy patupahoni. Macay rikok do dihita na mangolu di partikian na macay maol mga do pisa. Gari langit dohot tano naib baru boy patupaon na. Balamma akka na asingi. Gari ada di dok na paduahon debatado alpa dohot omega. Ido na toktong patupa na parjolo sian banua gijang. Jerusalem na baru naung muli sian Jerusalem naung salpo. Dison tatakup mana ni dok na tarbahen debatado patupa haluaon di ngolutan waing. Pola di gobar honi marhite na patuat sadahuta nauli Jerusalem sian banua gijang. Dison dangadong didok nanaing tuat, alai natongon tuat. Tarbahen debatado patupa haluaon nang dipartikian sinuaing. Macerikok doon tahaposi di ngolu-ngolu nang ulaut ta di bagasan taonon. Tarbahen ibana do patupa na sotardodo rohatta, na diduru ni parbinotoan dohot hatawotta, na patoluhon. Natongon jalan nanaing patupaon manang parohon bagas jorona di tonga-tonga ni hajol maon, inganan parmiananna, nama bahen jolmai gabe bangsona jala ibana marparsaoran dohok nasida. Asa dang holan ditiki narope asa marsaor ibana dohot tita, alai nunga ditiki nuaing. Asa dakkolan di banua gijang be marsaor debata Jahoba dohok jolmai. Alai dohok do nang nuaing di Portibion. Asa jono ibana dohok jolmai. Macai rikok doon dihita akan nama kilala. Hira naso di tonga-tongat ta debata. Marparsauran dohot tita. Madongani hita, mangaramoti hita di partikian ni kopit 10 siaon. Hiramadau debata sian hita. Alani marhite pangukapon ni ulaon ni debata natuk patupa songoni macarikok do tapapos rohatta narap do ibana narap do hita dohot debata di bagasan taonon ganup ari ganup tiki dang jadi behita ganggu disi manang di dia pe inganatta mangulu dohok mula-ulaon radedo ibana tapar saori napaupaton natu ditiki nanaing ro mangapus nasa ilu-ilu sian mata ni jolma pasohon hamatean arsak ni roha anggu-angguk nahacit naung salpo naparjoloi dang arsak ni roha angguk-angguk nahacit hamatean namanoktong jabarta nasatia mangihuton Yesus Kristus. Di bahen debata nahudul di habang sanai. Alai paluaon na do hita sian akai. Ala debata na songoni do ibana. Hita pe akana manobba ibana. Dang jadi gabe akana paroakai. Uju mangolu di hita di Portibion. Nasatia mangihuton Yesus Kristus. Dang jadi hita mabiar. Dia ka arsak ni roha. Ilu-ilu dohok hamatean. Aidang manahan akai jaladangi ujung ni ngolutta. Balik sado las ni roha dohot hangoluani rap dohot debata na alpa dohot omegai. Napalimahon naung pinaibaruhon saluhut
Nunga di patupa debata ulaon paluahon hita marhite na manalpuhon na parjolo, manobba na ibaru, omma pangapulion na macay bagas tuaka na marnida ngoluna di partikian nuaeng na macay do situtu go parukilon. Debata taido tongon nunga patupahon ulaon na ibaru di hita. Ala debata na patupa hay baruod do ibana na tu parjolo doho narobi denggan mahita akasi sobba ibana dang gabe akasi sean na makomol-homol na lahosalpu na somartahan na sorikot peopon alai gabe akan narade pai baru ngolutta dohot dalan ni ngolu-ngolu mahita. Ima jojo tuhita ganup ruas ni HKBP di bagasan tahun 2022 asa tapai baru tapabagas dohot tapatogu haporsiota di debata bonana doho ujung nai ima debatana tuk patupa 5 ulaon naung adar naking 5 ulaon paluahon ditolu partikian iman waing ditiki naro dohot ditiki naung dimonai ditiki nasalpu jala napatuduhor marhite naparohon banua gijang dohot tano naib baru huta naib baru di Portibion parohon jorona tu Portibion marsaor dohot tita songon bangsona jala manalpuhon narobi manoppa naib baru ikon ingoton halasonon dohok peopon nihita halak Kristen sian abak parjolo sahat ditikyon dang maribar hita nang akaruas dohok partohonan ni HKBP nang marumur 160 tahun ido haporsiaon natogu songoni di tahun 2022 Tadi rumah aka halak Kristen di partikian ni Kaisar Domitianus akan abadia nama noktong satia nang pe di paro Kaisar itu nasida ancaman sahat tu nama ngago hosana sida molo so manobba debata gana-ganaanna ala ditangihon diauhon doho di peop nasida pangukapon nan yukap ni debata Jahoba nahudul di habangsai nama dok unang marbiar nasida ala ibana do alpa doho omega bonana doho ujungna ido jala ima toktong nama ngojar hita halak Kristen di bagasan tahun 2022 on manoktong patu panadenggan di ngolutta dang mabiar mangalo na jahat nang moloikon mangadopi tantangan sinuaing natongon ta adopi di partikian COVID-10 siaon sude hita diragam ni rumang ni ngolutta ala ibana do alpa dohot omega bonana doho ujungna jala sialani i dang magoboti ngolutta nang somargogo hita patupa akkanauli baliksa palumehonon na do narikot diganup pita ido pos ni rohatta dinatabonai di Sinode Godang di bulan Oktober 2022 on songon naung ditetapon ni rapot MPS di bulan Januari 2020 sadai pasauton haputusan di 2 hali Sinode Godang di partikian nasalpu ima pamonayon sentralisasi di HKBP dung parjolo di parade sada tim naung pinabaki ni uluan ni Huriata nunga dihatai rapot MPS di bulan 2020 sadai jala naikon jolo mamolus aka seminar sosialisasi di bulan Januari sahat tu adorang sosinode 2022 sentralisasion dalad doon songon huria naung matoras situtu manelesehon aka masalah di tonga-tonga ni huria salelengon laos sentralisasi ido patau hita HKBP sadenggan-dengganna patupaon ulaon songon huria dao dumenggan sian nasailaon ala debatata sitolu sadaido bonana doho ujungna
tarpatu pahita do ulaon manalesehon saluhut nai. Laos tapatu pahita do tong nang ulaon nauli patupahon sentralisasi di tonga-tongani HKBP Mamuka Sinode 2022 naroon. Tapapos marohatta saroha sapikiran mahita patupahon saluhut nai songon huria nang di bagasan ngolutta marsadasada. Di bagasan tahun 2022 on taguari do tahun kesehatian. Laho pasauton transformasi di HKBP. Ima dalat tamadungdung na pinangido ni rencana strategis ni HKBP na tinoptopon di Sinode Godang Desember 2020. Asaboy nanget-nanget alay totu pasauton pisi ni HKBP gabe pasu-pasu tu portibion. Ima tong natahaposi bahen dongatta mangolu dohok mangula di tahun 2022 on. Unang ganggu rohatta nang gosaotik. Unang tapaloas manang aha mangujuni hita. Mabahik kita ganggu disi. Pos marohatta, pos matoktong rohatta. Ibana do bonana dohot ujungna. Amin. Selamat tau baru ma dihita saluhna. Tabe mardongat tangiang Huria Kristen Batak Protestan Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar Martangiang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan Jehovah. Dibohaliho dohami dibonani taunon. Dilas ni rohanami alanunga dipalwaso hami Tuhan. Mamangoti taunon manalpuhon taun naburuki. Ale Tuhan, di paposodo rohanami marhite hatami, asa mangauhon di bagasan haporsyon nami, hodo ale Tuhan debata bonana doho ujungna. Nang pedang ngadong siak kami nauboto, ahado na neng masa di ngulu nami di sataunon, alay haporsyon nami do Tuhan, hu patujolo hami, laho marpos ni roha, didongani hodo hami, iring-iringommu do hami Tuhan, dina patupahon dohok madalani ari-ari nami 365 ari di tahun 2022 on. Atong Tuhan, mamasu-masu mahodi hami, dongani mahami, unang paloas sami Tuhan di bagasan pangujunan, alay patupa malas ni roha, dohok denggan ni basam di ngolu nami. Mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Marede mahita, debata baindongan mi lau mangula ulaumu, huhut tapapungu ma peliata di kantong 2A dohot 2B. Ula
Debatado napaborhatok kita tusude ulau tadi bagasan tahun 2022 alani i unang mabiar hita ala didok debatado audo parjolo jala parpudi bonana jala ujungna lehonok kuma tu namauas sian mual aek hangoluani sopola tuhoron. Odo debataku, sai patibuluk doho, ujiok udogoarmu, ainung mapapahen halongangako, akasakak musian narobipe ponar jala nasitong. Jahobado situkol sude akan naing tinggang, jala si pahehe sude akan natuki marroha. Mangaranap tuhodo akamatani sasudena, jadi dilehoko tu nasida si panganon nasida ditikinabe, dibuka hodo tangammu, mangaramoti pardalanan ningulunami di bagasan sataonon. Tapasahat ma peliata tu harajaon ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehon mito hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon, pati bulhon harajawam mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nile Ale Tuhan debata na somar mula na somar pasohotan, debata manoktong ro di saliling nililingna, na soolo suda doa kataommu, jaladang mar parbolatan akka ariarim, alai jepek jalan nagabur salpudo taon nami, dohot ariari nami. Nunga salpu muse sada taon sian ariari nami, alaidang salpu yang go asini roham, dibaheni hupuji hami homar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, alani godang ni asini roham, napasahat hami tubonan ni taonon, macai godang do denggan ni basam hujalo hami, manipat taon na salpui, jala huingot tami doi sadarion, ope mauliate marohanami, ala dipangolu jala diramutiho hami, dilehokosi panganon, dohok parulosod di hami,
jala di pasu-pasuho na niula ni tangan nami, akup ni dilehoko do hasonangan tulua nami, jala di paluaho do hami sian parmaraan, jala di ramoti ho do hami di hagogotan, toktong do dilehoko barita naulii manodangi hami, asa sanga hami paubahon rohanami, akup ni dilehoko do apul-apul tunamarsak, tunamatean, asa unang maddele nasida. Molo huingot tami sude pabahenan nami di tahun nasalpui, namaila do hami nuaing maradopoko, ala jot-jot magopo ari-ari nami, dohot asini roham hubahek kami. Ope, bisan di salpuhoko nuaing tahun nasalpui siak kami, salpuhon ma, sude pabahenan nami nahurangi, jalase sama sude dosa nami, say hukupi ma pabahenan nami nahurangi, marhite-hite asin ni roham. Diebati hodo hami manipat na sa taoni, jala diida hodo lan na somar parbue na dinggan di tonga-tonga nami. Say unang jolo taba, say pasobu mahami mangulu, ang giat marparbue na denggan hami tujolo anon. Hupar hatopot tami do sude asini roham, jala di bagasan haserepon, doho uduk ni roha do hami nuaing mangido tuho, sahat tuho mahamion sude, say togu-togu jala ramoti mahamios sude, say togu-togu jala ramoti mahami di bona ni taunon, songoni ganupari, asa pujion nami ho di taon naroon, patuduhon maganup ari tuhami dalan si dalanan nami, dohot ulaon si ulaon nami, say pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagas mon, di parsikolan, songoni dohot di bagas nami be, say tupahi masude parjamita, pangajari, dohot na paturehon na marsahit, songoni dohot na pinasahat tunasida, say ramoti na manggonggomi hami, tatap masaluhut na tarsosak, na pogos, na dangol, namar, na somarama, na nileaan ni halak, asa unang loas na sida hona rupa, alay patuduhon matu na sida asin ni roham na somas sohoti, asarap marlas ni roha hami, sogot di hasonangan di labungmu, diinganan nahot, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena. Tu todi munabe. Amin. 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 Amin.
Tuhamuna saluhut ruas ni huriata hami parhalado didok rohanami nian alani sihol ni roha marsi jalangan mahita di joloon huhuk martab baru alai molonunga marsi jalanga kita cuci tangan mahita muse di pintu masuk asa rak marlas ni roha hita di taub baruon. Digeser. Nang salpu tahun naburu.